Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya di channel Rahman. Nah, ini dia Crosswaker versi car, mirip rock crawler, hanya beda bodinya saja ya. Nah, ini dia, ini bodinya plastik, bedanya itu aja, sama remote-nya ini agak kelihatan kecil remote-nya. Nah, seperti inilah remote-nya, minimalis, kecil, ya, simple, dan chargernya seperti ini, pakai sambungan charger HP ya. Dan juga ini baterainya, sama ya. Oke, untuk kualitasnya kita akan coba test driving, tonton sampai habis.